Sarkar Principal Secretary Dr. M. Adap Abirta tong sekot pen dolamara hawar bacekrang along kahumri daw. Lang mipi rong kimia longta karbi ki thip ke thenga kuru ru rangsena sarpo aphan karcho padudu. Kai ke kajadi alunkan arjan arkoi ni phai isi arni pen langlongpo. Birta ke langbang phubang phidona phanseta me nilihin pen atap ke me kardom pajirik lo kardom. Pini Karbiang long life Adap Abirta long pen nilisami juli baby non-RG tha birtang ton pen. Kidam tang mati jong ni phai inquira trok arni dolamara hawar bachekrang along prek jam scheme pen sabhab group atuma phan kipona puthak kachini ponjia phan pura Assam Sarkar Principal Secretary Dr. M. Adap Abirta tong sekot pen kahumritam. Bangso ahud Principal Secretary hin pen kapachini pona tengke dolamara hawara long ki duara lapen self-help group atu choki chokam amo kachini pa meji aphansi bachekrang hawara long humri damlo alang lipen kaningje pona tengke so arlu aham phang aphan sarkar pen nangke pali lapen scheme ki pipajir pona sonamong doan kelana pa meji aphansi pachini pon. It is a rather learning conversation both sides, okay, to understand various schemes, to share I have interacted with a number of self-help groups, so their leadership and their accounting process, their economic activity, I'm really amazed. The women groups of this area are doing extremely well. Only thing is that we need to build more capacity. Now I'm delighted the District Agriculture Officer is very here, and also a young Agriculture Development Officer is very much here. They took responsibility that to bring capacity building with respect to agriculture and horticulture. How do you fund the local people? Bangso kahumri da mahud sabhab group hin pen kipir kethak asonamong lasonsi pini wamkok pekok hehui Dr. Adap Abirta asupi pen namponlo. Assam Sarkar Principal Secretary Dr. Adap Abirta nang kahumri ahud alang nitum hem isi mate apiso asu atum pensi nang humri lo. Bangso nang kahumri ahud Karbiang Long Autonomous Council Principal Secretary S.K. Das, Joint Secretary C.M. Taro, Michael Timung, Herolas Milik, PWD Executive Engineer Jewel Timung pen danglok penang anasai phusai phiatum chetongdon. Doing is that Dr. Adap Abirta, IS sir, he is Principal Secretary, Public Enterprise Department, and he is also involved in monitoring of central sector schemes. Chief Secretary, on behalf of Chief Secretary Office, he has visited Kaziranga along with his family. He has come to this village today to just take stock of the economic condition of the people. He has advised the people how to improve the economic condition, how to grow up their children, and how to the utility of pure water. If we use pure water, we cannot suffer from any disease. He has also inspected local schemes and MNREGA schemes, and I hope I'm thankful to him for coming to this place with this interior place, being a very, very senior officer of the Government of India and also Government of Assam. Dolamara pen Arjison Rongphar Karbiang Long Live. Karbia Kayalong, Lunkan, Nimrokom, Jasimet, Githip Keteng, Kaviahud, Getan Kapare, Mate, Kapachatang Pon Cheng Abangpu, Ru Rangsina Sarpo Aphan, Lang Mepi, Rongkimia Longta, Karcho, Padodon. Karbi Honghari Dhoromamai, Lang Mepi Arwatum Patirbi Bonsi, Kedamtang Matijong ni Pain Kora Pli Arni, Lang Mepi Rongkimi Patu Aklamalong, Ru Rangsina Sarpo Aphan, Alir Achampen, Karcho Amai Padopon. Bangso ajai mek arni Singapore NC adap KHDA langmipi arwa maipu thanbang longki hanse pen lama intro ponsi sayang deng pangcheng ponlo sayang deng ateng ru rangsena sarpo aphan karcho lapen kachikimu padopon det penapi lun barim jasimet serdihuna lun tuwa e osu kapadok lapen kepakan kethan lapen rongki malun he huita kachipate padopon Longki hanse kachari bon nong e kapaji ramaya long nokbari longri kong habi longsing tongpi aluhi sarpo aman pen chetong don.
Manpeng Aluhi, Kopili Vidisi Amaipu, Baburam Rongphar, Longri Krehini Sar Habia Chunbang, Dhoniram Inti Lapen Ke Omdung Kethi Kiding Abang Pubang Phiatumta Chetongdung Si, RD Pidon. Kijutsi Arnikang Samapor, Vidisi Amaipu Barim, Dhon Singh Derapen, Ingpu Pidon Si, Karlitang Mensing Hanse Amen Pen, Lutuna Josetami, Pangcheng Pon Pitlo. Kolakai Tresi Lun Lama Kuru Itu jetan kami dipelabang ke lun temu lidong kasa kuru tahai lama pang kerasna satu plan ku pentakar di malam tu. Lasin lun lama kuru di kali lun temu lidong kasu cei muri pang sila bangsa kuru sarpulo. Alani men pendai tu patri ponda rong rut kalbong hari ke doa nalong abang satu mon pona kacila ho ketai manto tu mata polo. Kheroni Pen Mohanteron, Karbi Anglong Live. Dilip Terang Pen Kawi Teron Piatum Kason Sepon Lapen Choreography Edwinson Terang Atum Kabor Ipon Alchemy Pixel Pen Infocus Production Atum Chelang Rapet Pen Kabonda Pon Kaike Kajadi Poalun Kanar Janalong Mirlongki Rong Parpen Doli Teron Piatum Si Cheparjan Ponlong. Nonakai owi kimietum ason tin ang dengalong ta ki paprang dun ason thak si kilun kekan kacheparjan anathuta paprang dun bong tanglo lason si diphu in focus production pen kabonda pon kaiki kajadi pualun kan arjan kedam tanga cheklo mohor kene pangcheng ponsi kedam tang matijong ni phaing koira pho arni anke labangso lunkan arjan kasalam patang ponlo Lasi bangso lunkan arjan non ke bangji ningkan kimi arkoi kicheng si arni penke rara tumaphan mirlongki rongphar official YouTube channel along kelang abar site pipon popusi diphu li green hotel along pherangkia mai ke phahut choreography Edwinson teranga hinpen pangdakpon okay, full video bang ke New Year special so 1 January 2021 si like release po adap 8 AM Masih ning hang atum bang ini teman hirjumen ang pidon po lapen lan se apu arleng lung sipo ketek tuhan kipa prang ponji lapen kipa lu ponji pan ang cerap cito hirjumen ang pidon po sining telo Lunkan Arjan Kipalang Messenger Phanpura Angtan Pen Nikon Video Choreography Abutung Director Hirak J Sharma Atumsi Selampono Bangso Alonjir Kitokpon Lake Cheparjana Bangphu Mirlongki Rongphar Amithang Amatsi Chilun Ponlo Halapu Infocus Production Atuma Hinpen Komani Kachepadu Pen Kaselampon Lunkan Arjan YouTuber Atum Jonghu Hera Amithang YouTube channel along Kachetap Thideja Phanta Kachuningri Padopon Mane YouTubers tumdo Temos tami kisuman la adhe ketum lang thekpon long inun bahani tum la ini mithang Kachepadu tang content tami alang tum mithang channel long si Mithang ali pan jungjung mane chematha si chablo tu dari tu Temos tami tum kadin chuning ri lo kado ka bela YouTubers tum tami ni tum content bang ke nai huera si kimiji la si karbi long tum ke karbi ili karbi rar tum ke kipa pidun o so na mat ke la si kado ka be chirap jetu ben ili channel long tami ame tum subscribe ben kado ka be yerjume nai pidun bhasin tum chuning ri lo pardon Rosan Hansi Report Karbi Anglong Live Ajara Phanta Arnamapur Kapathik Repasonsi Non Ning Kreng Kangsama Porahut Mate Jasimet Mati Jonga Chiklu Isi Kelang Misen Lapen Muni Datum Katiki Pen Ale Kelong Lake Hanjangta Isilo Pininang Lituma Phan Kipaklang Ponji Lake Hanjang Ari Athe Non Laso Porahut Hanjang Kipang Phar Akile Langme Pegan Kelang ininta ing samjet lapen majok le hanjang kepang part heglong lote bata isi ke kelang pen ani jepang sam vek lapen mohor setami isi bak chen vek chi lapen lam arjan mohor kene batumta aning tok pik penang an lam lun ke kana mohora longta ilitum thekpon longji
Hanjang arit katiki ke hako ahut penta do lapen ili karbia tumta tikiki seta non lasop akaya hud ili karbia tum katiki atum nang jumbom tanglo hako ilitum pusar phisara kaya hud ke lahai chotiki pensi ingti menthu anam chepalong renti lapen hanjang arit katiki ta isi thedung ale kelong iang bongpen lata isilo hanjang ke aklim ahut mate pangphar phia prang ahanta chomi ki u lang ok pen kitun phak ok pen kitun hai huita tun rapme jasemet ke cho ajang thua phansi hanjang katiki ki lapen ke koitang amu apo lake langteng along kapangreng alang ok aphan ke menai a anlo Karbiang lang lai petok kilang nampan kadong pecilo ini nai tu nampan paklang poin lake non ingkreng apor lake jasemet hanjang katiki apor lo lasi pini nali tu nampan paklang pon lake bukajan sab di biang kang amar lo dak khuti pada dak national highway tu warak tu amar lo isi kedung hanjang abiri do dak ciri kete do lake lang mesen lapen angpar lang meo Kasin nilitum jasemen lang litum han ke paklang pon adi kipige la henlo je labang hanjang arit stame litum karbi atum pisar pusar kai stame la posonchi klembong wang bom lo pima pulote litum karbi de chutukia so posi aprang si ke nempo arit choklem pon nempo arit choklem de lote hanjang arit la poson hanjang arit tang de lote thengthi so arit la sohi choklem kasi pini nan to mar paklang pon ke la hanjang arit lo kasi non labang so por bang ke la hanjang apor lo la non kilang mesen kipang para por lo la nang litum pan paklang la hello theglong lo lasi hanjang katiki pen sitame munitum ale chipalong un la pen ale do da athema la dak rong sta hu chitame arbo chitame han chume la pen tikri hu chitame la person ma jang thu sorta jang thu tame chume la pen first tame la dak apun chitame la dak lang ok tum phan pirote lang ok dana chitame Selami. Lasi hanjang arit katiki pen ilitum chingthur un lapen seret ledai bulote hanjang penta chepaplang un Bokajan pen ananterang Karbiang long live Kedamtang matijong ni phai ingkora pho arni lakha kep hawar ke hat constituency hawar ke hat pathu aklamalong BJY matum patir piponsi abarim India Prime Minister Atal Bihari Vajpayee amahang ke thegarni katalon padodon Kedamtang matijong ni phai ingkora pho arni hawar ke hat constituency arlo hawar ke hat kapathu aklamalong BJY matum patir piponsi ingdeng troksir kepra trok India Prime Minister Barim Atal Bihari Vajpayee amahang ke thegarni katalon padodon Habar ke hat BJP Yuva Morcha Amaipu Bhupen Brahma Kacharipona Mayalong Lakha Kep Habar ke hat constituency AMEC EM Khonsing Rongpi Aluhi Sarpo Amanpen Chetongdon East Karbi Anglong District BJYM Amaipu Vida Singh Ingti BJYM Achunbang Sarsing Tiso VDC Chairman Ganesh Inghi Habar ke hat Municipal Board Amaipu Pratap Hendik Lapen BJP Mondol Amaipu Ramayan Chauhanatum Pendanglok ke Ongdung Araratum ta Mayalong Chetongdun si RD Bidun BJYM Amai Missen Pen Paju Pondet Penapi BJYM Atum Kapatir Pipon Arni C Apartment Volleyball Kachepati Sitami Padupon Labangso volleyball kachapati along pangrum pet butung krehini atum chetong dunsi chepati dunno bonta birhang club apen anjali club atum ke thek muchoda jok angdung kiti ke alani tumsi pathu ponlo angdung kiti ka pathu pona hot birhang club atum ke thek muchoda jok anjali club atum phan parem ponsi ke hayanong e chepalong dunno
labangso volleyball kachapate angdung kiti kabathua long ki haidun birhang club atuma phan Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi arideng pensi tangka suripho lapen trophy pajirpon lapen EKADC BJY MMI pu bidasing ingti arideng pensi kerema tuma phan tangka surihini ra pharupho lapen trophy pajirdunsi sayang deng ingsamjin pen pachun ponlo Habar ki hat pen Harsing Rongpi Karbi Anglong live Prime Minister Barim Atal Bihari Vajpayee amahang kethek arani pacheton ponsi Samil Angso ITDP block along Su Sasan Divasamai Padodon Samil Angso ITDP block abitung atum pen patirpi ponsi kedam tang mati jong ni phaing koira pho arni Prime Minister Barim Atal Bihari Vajpayee mahang kethek arani pacheton dun pen ITDP block along Su Sasan Divas Katalon pon Bangso Katalon pon amaya long Jasemet chutiki arat lapen sai chutiki pen ali kopi kosonsi kilong ma puthaksi jethanchimun padopon Korkanthi constituency VDC chairman Khogen Tiso pen kejai ponatenke nonapor ahutke sai chutiki pen setame penangale do athe non kechari bom BJP a sarkar atum pen raraphan anam en epin pen sok Huruye the hanjang pendanglo kaprek ke e karche chili ronpon bom lo busi ningje pon bangso pensi ilitum Prime Minister Narendra Modi ji akhai alangli krisok sobha ko laso krisok sobha mate khiti ke chuklem harat phan je bharat angkang along ko sonsi kang thor ponai ma pu laso alam thepini Atul Bihari Vajpayee ji Karlitang Atul Bihari Vajpayee ji Prime Minister lo langli la so amhang ke thek ani pen pachit ton si pini bangso amai nang padeng toisi All India mate ili toma district pen tami dak samilang so block long tami ni tum tami video by do la pen VDC la pen all staff la pen ke ladak tebok tirai rat do am la kisan la khiti ke chukle marat tum hanta nilitum hangpon si pini bangsa mai pachun pamla Halapu Korkanthi constituency BLCC amaipu Teron Asangho pensi thi hek pen Atal Bihari Vajpayee akaya lama puthak than pajirmi pon Katalona Mayalong Samilangso ITDP block BDO Julie Terangpi ADO Sanithia Borgohain Pendanglok Penang an BJP along kacherap dona bang phubang phiatumta chetong don Dongsi yang mustia medisi ma farmers paketiyok tuma mane khiti chukle ma arata tumhan stami sarfi Pendanglok porting sin marito andane nitum phalo litum si mane lopen si government instruction aten organize lo sinitum phalo saten pensi ratum danang chitong bo sinitum alam nitum han stami churu warlo nilihin pen to alam kalilo nitum lokai hin ho pen stami Langhin pen sarpang ring tigathar Karbi Anglong live Adap Abirta ke la ponsi kang toniklo domi thak mi arni ki me